Ложный, батил динни, мисал, арабрин дин. Ва дегиш хьана агакьнай дин иудаизмни христианство тир. Ислам динда чаз оригинальный текст авазва, христианствода оригинальный текст авач. Куд лагьай хьи зун лезги я, зи дин. Лезгийрин дин ислам тушни? О, гьакӀ я. Толерантный лезги. Толерантный лезги, лезги, килига, пуд жуьре дин ава. Сад лагьайди гьахъ, истинный дин. Кьвед лагьайди мухарраф, изменённый, дегиш хьанай дин. Пуд лагьайди батил, ложный дин. Сад лагьайди гьахъ дин, Аллагьди пайгъамбардиз акъатна, пайгъамбарди инсанрик агакьарна, инсанри гьа дин дегишарнач, дин гьикӀ аматӀа, гьакӀ амазма. Кьвед лагьайди мухарраф, дегиш хьанай дин. Аллагьди пайгъамбардиз акъатна, пайгъамбарди инсанрик агакьарна, анжах инсанри гьа дин дегишарна, дин дегиш хьана. Пуд лагьайди батил дин, ложный дин. Аллагьди пайгъамбардиз акъатнач, пайгъамбарди инсанрик агакьарнач, инсанри чпа-чпалай акъудна дин авуна, дин хьана. Ва чаз виридаз чизва, жи къаралди дегиш тахьана чак агакьнай гьахъ дин ислам тир чӀал. Ва дегиш хьана агакьнай дин иудаизмни христианство тир чӀал. Ва меци батил, ложный динарни пара ава, гьабурун мисални чна гъида. Гьизат чна гьахъ тир ислам динни мухарраф тир христианство са гъвечӀи са сравнение гъида. Ислам динда чаз оригинальный текст авазва, христианствода оригинальный текст авач. Исламда чаз са ктаб авайди, Къуръан, маса ктаб авач. Христианствода са шумуд ктаб ава. Абурукай основной кьуд ктабни Евангелие от Матфея, от Луки, от Марка, от Иоанна я, ибурулай гъейрини маса ктабарни авазва. Исламда чаз ктаб араб чӀалал я, жи пайгъамбардини, صلى الله عليه وسلم-ди, араб чӀалал рахана. Христианствода и основной за лагьай кьуд ктаб древнегреческий чӀалал я, куьгьне юнан чӀалал. Анжах абурун пайгъамбарди Иса عليه السلام, Иисуса рахазвай арамейский чӀалал, арами чӀалал. Исламда чаз иснад лагьай шей ава, цепочка, яни Аллагьдикай пайгъамбардиз, пайгъамбардикай сагьабадиз, сагьабадикай табииндиз, табииндикай меци касдиз, меци касдиз, меци касдиз, меци касдиз, там жи къаралди. Цепочка ава, ва гьихьтин чаз са шумуд цепочка ава, сад ваъ, са шумуд цепочка, гьикӀ чак и дин агакьнай. Христианствода, иудаизмда иснад лагьай шей вообще авач, адакай гьич гафни физвач. ГьакӀ хьайила гьахъ дин ислам, мухарраф иудаизм, христианство. Ложный, батил динни, мисал, арабрин дин. Арабри таз тир вилик са пут чӀехи са, тӀварни даже тир Гьубал. ЧӀехи путдин тӀвар Гьубал тир. Гьадаз капӀзавай тир, гьа путан вичиз тир меци путар гъвечӀи, Ягъукъ, Наср, Лат, Узза, эгъуьнна тир чпин хипер, чпин калар, чпин девеяр, гьабуруз къурбанд тукӀваз тир, гьабуруз капӀзавай тир, гьабурун вакӀан жез тир. Аллагьди абуруз им ая лагьанач, пайгъамбарди и кӀвалах ая лагьанач, чпа-чпалай акъудна хьана имани арабрин дин. ГьакӀ хьайила лезги стхайри вахъ жува-жув алцуриз гумир. Са шумуд дин ава, вири динар хъсан я, толерантный хьана кӀанзава лагьана. Основнойни университетда кӀелзавайбуруз лугьузва и гаф, лагьайтӀа ихьтин абур физва дерсер, толерантный хьана кӀанзава лагьана вири динрихъ галаз. Авайди тек са дин я, маса дин авач. Са Аллагь я, са Аллагьдиз авайдини са дин я. Са Аллагьдиз кьуд дин, вад дин, 10 дин жен мумкин туш. Вири пайгъамбаррини, Адам عليه السلام-дилай башламишна Мугьаммад صلى الله عليه وسلم-далди, эхиримжи пайгъамбардалди лагьанайди са гаф я: لا إله إلا الله. Аллагь тек са илагь я ва гьадалай гъейрини маса илагьар авач. Гьа са илагьдиз авайдини са дин я, маса динар жен мумкин туш. ГьакӀ хьайила жува-жув алцуриз гумир университетда, яни маса са чкайра, яни меци Европада къвезвай абуру, востоковедри, абуру алцуриз гумир. Хурух куд лагьай хьи зун лезги я, зи дин Гьажи Давудан дин я, зи дин Мугьаммад Ярагъвидин дин я, зи дин Гьасан аль-Къадарвидин дин я, зи дин шейх Штулинскиян дин я. Хурух куд лагьай хьи зи дин Къавкъаздин имамрин дин я, шейх Мансуран, имам Мансур, имам Гъази Мугьаммад, имам Гьамзабег, имам Шамил, имам Нажмуддин Гоцинский, ибурун дин я лагьана зи дин. Авайди са дин я, маса динар авач, лезгидин динни гьа гьахъ дин я, ислам.